Ҫурт-йӗр купалакансем ҫак ӗлӗк-авалхи кӑмакан пайне 2 ҫул каялла тупнӑ, вӑхӑтлӑха строительствӑна чарса лартнӑ. Историллӗ вырӑна тӗпчеме музей ӗҫченӗсене, ӑсчахсене чӗннӗ. Халӗ вара археологсем кӑмакана чавса кӑларнӑ. Ярославский урамӗнче вырнаҫнӑ кӑмакана чавма Ҫӗнӗ Шупашкарти историпе таврапӗлӳ музейне ирӗк панӑ. Музей ертӳҫин ҫумӗ Дмитрий Спрыжков тупнӑ хатӗре авалхи пӗчӗк кирпӗч завочӗ тесе палӑртрӗ. Вӑл 3 ҫунтармалли уйрӑмран тӑрать. Кирпӗч типӗтмелли пай тата решеткесем те сыхланса юлнӑ. Археологсем пӗлтернӗ тӑрӑх ҫак кӑмакана 18-19-мӗш ӗмӗрсенче тума пултарнӑ. Хальлӗхе ҫак историшӗн хаклӑ хатӗре музее вырнаҫтарма шут тытнӑ. Мӗншӗн тесен ҫумӑрсем час-часах ҫунипе шӑтӑкра шыв тӑрать. Ӗҫе малалла тӑсма чӑрмантарать. Тата кӑмака тӗпӗнче вырнаҫнӑ кирпӗчсем юрӑхсӑра тухас хӑрушлӑх пысӑк. Ҫак ӗҫе пурнӑҫлама укҫа та, вӑй та чылай тӑкаклама тивет. Паянхи куна Ульяновск хулинчен ӗлӗкхи кӑмакасене тӗпчекен специалиста чӗнсе илнӗ. Вӑл хак панӑ хыҫҫӑн ҫеҫ ҫӗр айӗнче сыхланса юлнӑ кӑмакан вӑрӑм ӗмӗрӗ уҫӑмланӗ.